Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv aengx daaih buangh taux yie oc. Ih hnoi yie aengx daaih ziux deix wuov, ziux deix พัสดุ orqc, ziux deix wuov ga'naaiv mienh muoz-doic yiem Zong-Guoqv ndongc mbuo juix daaih bun yie wuov gorx Bienh Wuonh Laangc gorx aengx caux Dorc Jouh orqc, ninh mbuo juix sou daaih bun yie liuz yie daaih koi bun mienh muoz-doic mbuo mangc caux jienv yie mangc orqc. Daaih mienh muoz-doic aac, daaih mangc gaax wuov yie duqv sou haaix nyungc sou orqc. Daaih ganh jienv daaih mangc gaax oc. Ih zanc naaiv mienh muoz-doic aac, yie duqv sou camv-buonv nyei orqc, camv-buonv sou nyei mangc gaax naaiv. Wuov พัสดุ hlo gau, hniev gau orqc, hniev gau. Ih zanc mv nzunc naaiv nor juix daaih siepv nyei. Wuov zungv yietc norm อาทิตย์ lengh dienv hnangv taux daaih. Yietc norm อาทิตย์ lengh dienv hnangv taux daaih orqc. Daaih mbuo koi gu'nyuoz mangc gaax. O, nopv hniev nyei naaiv ih nzunc naaiv. Naaiv sou, mv buonv sou naaiv benx nzungh sou oc. Ih zanc nzengc mv deix yietc zungv naaiv, yietc zungv nzungh sou nzengc liuz, ih zanc mv buonv naaiv, o wuov, Bienh Wuonh Laangc gorx fiev daaih oc. O, hoz heuc camv hoz naaiv. O wuov, yietc buonv sou maaih Bienh Wuonh Laangc gorx nyei sou maaih buo buonv liuz, aengx ga'ndiev naaiv, mv deix naaiv maaih i buonv orqc. Ih zanc mv deix yietc zungv nzengc naaiv maaih ziouv nzengc nyei oc, maaih zoih ziouv nzengc. O wuov, maaih jienv mbuox nyei gorngv bun haaix dauh nor orqc, bun haaix dauh nor maaih ziouv nyei oc naaiv. O wuov, maaih deix yie ziux daaih mienh muoz-doic mbuo buatc, mienh muoz-doic mbuo yaac naaic lorz taux orqc. Ih zanc mv deix yietc zungv naaiv maaih ziouv nzengc nyei oc. Ih zanc naaiv nyei buonc nor dongh mv buonv. Ih zanc nyei buonc dongh mv buonv orqc. Deix yie koi gu'nyuoz mangc gaax. O, fiev jienv gorngv nyei mbuox nor haiz gorngv fiev jienv naaiv, naaiv benx kaeqv nzaangc yie doqc mv hiuv orqc. Ih zanc gu'nyuoz naaiv benx kaeqv nzaangc nzengc oc, kaeqv nzaangc nzengc. O, yaauc haic oc. Gu'nyuoz naaiv benx nzung, benx nzung sou, benx kaeqv nzaangc nzengc. Maaih mienh muoz-doic ndongc mbuo naaic daaih orqc, naaic daaih gaax naaiv yietc buonv sou mbu'ziex orqc, dongh mba'hnoi wuov nzunc wuov yie ziux bun mienh muoz-doic mbuo mangc wuov. Yie mv duqv mbuox zinh orqc. Ih zanc mv buonv sou naaiv wuov 99 kuaaiv orqc, naaiv Zong-Guoqv nyei nyaah 99 kuaaiv. Liuz dongh wuov ga'ndiev wuov, ga'ndiev wuov buonv naaic, da'yie ziux jaax-zinh bun mienh muoz-doic mbuo mangc oc. Mba'hnoi wuov norm clip wuov mienh muoz-doic mbuo gorngv hiuv duqv jaax-zinh nor, ih zanc mv buonv naaiv 88 kuaaiv oc. 88 yuonx. Naaiv mbu'ziex, wuov mbu'ziex buonv yaac maaih ziouv nzengc oc, maaih ziouv nyei. Gorngv hnangv mienh muoz-doic mbuo naaic taux nor, yie se mv maaih bun aqv orqc, yie se mv maaih bun aqv. Wuov deix naaiv yietc zungv maaih ziouv nzengc aqv. Mv deix naaiv fiev jienv mbuox nyei gorngv bun haaix dauh haaix dauh maaih zoih ziouv nyei oc. O, yie duqv zipv sou da'louh, duqv zipv naaiv, wuov, nzungh sou orqc, nzungh sou. Ih zanc mv buonv sou naaiv, wuov Bienh Wuonh Laangc gorx ninh juix ninh bun yie orqc, liuz Dorc Jouh ninh juix daaih bun. Wuov fiev nyei mienh nor se wuov Bienh Wuonh Laangc gorx fiev daaih. O, a'hneiv gau orqc, a'hneiv gau duqv yietc buonv sou nor, hlo yaac hlo, wuov gu'nyuoz nzung camv yaac camv orqc. Naaiv hoz gau, mangc gaax naaiv, mangc gaax naaiv hoz gau. Hoz gau orqc, hoz gau, maaih nzung camv haic oc. Mienh muoz-doic aac, haaix dauh haih wuov doqc nzung haaix nor, wuov daaih caux yie gorngv waac nziaauc, wuov tengx deix yie doqc deix naaiv nzung oc. Nzung ba'laqc camv haic. Yie yaac mv haih nzung orqc, mv haih doqc nzung. Mienh muoz-doic mbuo haaix dauh haih doqc nzung nor, daaih tengx deix yie doqc nzung oc. Nyei nzung camv haic oc, maaih ziex buonv ziex buonv nyei. Laengz zingh mienh muoz-doic camv oc. Gan jienv daaih mangc yie koi naaiv nyei พัสดุ orqc, nyei ga'naaiv. Wuov dorc Jouh ninh juic daaih bun yie yiem Zong Guoqv, yie daaih koi bun mienh muoz-doic mbuo caux jienv yie mangc. Laengz zingh camv oc. Daaih caux jienv yie mangc nyei คลิปวิดีโอ. Laengz zingh camv oc.